Браунинг, Винчестер, Кольт, Глок, Маузер, Макаров, Калашников. Арҭ ажәлақәа аншәаҳауа раԥхьа шәхаҿы иааиуа арбану? Иашоуп, абџьар ауп. Иахьа зылақәа хҩаны агәыр арахәыц ззаҵхуа ҳасас абџьар лаҳаркуеит. Илылшо-илылымшо ахысра иахьа еилаҳкаауеит. Иахьа аԥхьара сырҭеит, сара исылшоит ашҟа Ҳамидан дысзасын, ҳаиқәшәараны ҳаауп, ҳаиқәшәап, исалҳәо саҳап. Рамза, мшыбзиа! Салам бымаз, Ҳамидан. Ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара бзиоуп, Ҳамидан. Сгәы хыҭ-хыҭуеит, исабҳәашари, исбарбои сыздырӡом. Асиурприз ҳасабла ибзиа избоит ианыҟарҵо ауаа. Ҳдырраҭара аԥсшьара излазку ала, еилыскаар сҭахуп, шәара шәыԥсшьара аамҭа шԥашәхыжәго, иара аԥсшьара аамҭа шәымоума? Аԥсшьара аамҭа маҷуп исымоу, аха еилагӡаны сусқәа рыбжьара исыԥшаауеит, екстрим ҳасабла бара бдырраҭарақәа иалагеижьҭеи акәымкәа, ус сыхәҷра инаркны сыгәҭыхақәа исымоу анагӡара саҿуп. Иҳәап, иарбан екстремалтә ԥсшьара? Раԥхьатәи секстремал амаланыҟәа аахәаны, Афон Ешыра ҵаҟала амҩа ахьыҟаз, убас амаланыҟәала аҳаԥы ауахәамахь снеит. Маланыҟәала. Уи шаҟа аамҭа шәадхалеи? Ҩышықәса рыбжьара сҽазыҟасҵон. Уи афизикагьы нас ус имариаӡам. Нас амҩа ҭысҵаауан, сҩызцәа, сықәлацәа ирасҳәон, шәсыцла, ҳаиццап, ма машьына, ма шәаргьы маланыҟәақәа змоу ҳаиццап ҳәа расҳәон, исхыччон, иҟабҵо закәи ари, ус имариоу ус акәӡам рҳәон, аха уи сҽазыскыз аамҭазы зегь мап сцәыркит, ааи зҳәозгьы. Ажәакала, схала сцеит. Схала сцеит. Анцәа дысхылаԥшт ҳәа сҳәарц сылшоит, избанзар уа амҩақәа даара иуадаҩын, инӡамызт сымҩа ихысхшаз, арахь амаланыҟәагьы ус профессионалтә аспорт иадҳәало маланыҟәаӡамызт, аха исхысҳәаауа уи сылшеит уахь анеира. Адырҩаҽны шәшьапқәа шәмыхьӡози? Мап, исыхьӡомызт, избанзар ҩышықәса рыбжьара, ааи, уи нас ақалақь абра аҟәара, нас аҭыԥҳацәагьы амаланыҟәа иақәтәоуп. Шәара ишәықәҿиеит амаланыҟәа анышәҳәа, сара раԥхьа амаланыҟәа санақәтәа, иаразнак ақәыцқәа срылаҳаит, убри ашьҭахь ауак амаланыҟәа. Уи санықәҿиаз аԥышәара сыман, уи сшьапқәагьы егьи нас ихәахеит, егьит уи, сашьцәа рыбжьара сызҳаит, амаланыҟәа сашьеиҳабы ианимаз са исиҭаӡомызт. Убри иалсшәаны агәҭыха сыман, иаахәаны абас сыгәҭыха насыгӡап ҳәа, уи акы. Аҩбатәи сара секстрим Мамзышьха ашьхаҟынтә сыԥеит. Инструктор дсықәшәан егьин, ҳара сани сареи ԥсшьара ҳаҟан Гагра, ԥенџьыр ҳахыԥшыз, ҳаԥшызар иԥоит, мама, ибҭахын, бгәы иҭан, ҳаԥыма лҳәан. Мама лыбзоуроуп, ажәакала. Ахԥатәи сара секстрим, уи аҟәара Кәыдры аӡы. Арафтинг? Ааи. Уигьы сахысит, уигьы да, уигьы да, уигьы. Стоп! Правый назад, левый вперёд! Все назад, назад, назад! Уигьы ԥышәароуп сзыҳәан, уигьы, исҳәарц исҭаху, са сыԥсҭазаараҿы ус ҭынчшәа сҟазара, сыӡахра, еиҳа нас уҭынчны ачҳара змоу занааҭуп, аха ари екстрим са исзысхаӡом, исҭахуп, ибзиа избоит. Ҳдырраҭараҿы ҳасасцәа адҵақәа нарыгӡоит. Иахьа баргьы адҵа набыгӡароуп, уажәы аԥшаҳәаҿы ҳаҟоуп, ауааԥсыра бнарыдгыланы аԥсуа шәа рыцыбҳәар сҭахуп. Адҵа ӷәӷәа сыбҭеит, уажәы игәаҳҭеит, иалсуа. Аманшәалара. Абра аԥсуа телехәаԥшра ус адҵа сырҭеит, аԥсуа шәа еицаҳҳәароуп ҳәа. Ацхыраара сҭахуп, исыцышәҳәозар. Шәыцҳамҳәа, ицәшәырҟьахьеи. Кац дызмыхәаз уазбакьа хаҵа. свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружит, не страшны дороги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, хе, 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 хе. Молодцы. Спасибо. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу. Что там? Самокат, мы не видим уже, ну, не по двору. Спасибо тебе, да, обнимашки. Молодец. Мрамза аӡахыга гәыри арахәыци лнапы иазыркыз раԥхьатәи лырҵаҩыс илыԥхьаӡо лан лоуп. Аԥара, аӡахра, еиуеиԥшым нас амаҭәахәқәа акьынџьал азыҳәан изӡахон. Нас ус ашьшьыҳәа, нас рымаҭәагьы хәыҷык иԥхасҭастәит, аиаша басҳәап. Уигьы иацын. Бзиа избон иара, аԥхьа асахьаҭыхра сҭалар сҭахын, аха азанааҭ сара салнахит сҳәартә сылшоит. Сан исылҵаз аасҭа иҵегь иацысҵап ҳәа нас агәаԥхара сыман еснагьгьы, аҵараиурҭа сҭалт Гагра, Гьегьер-иԥа ихьӡ зху. Уи аамышьҭахь ус ашьшьыҳәа Дом моды аус зуан, аурыс театр хәыҷык, нас Шәача, егьи ус сыԥышәа иацҵо, иацҵо аколлекциақәа сымоуп. Иҿарҵоит, аԥсуа елементқәа зныԥшыло амаҭәақәа сымоуп, иӡхны уажәы. Нас ус ицәырызго ирацәаӡам, аха саԥхьаҟа исыргәырӷьап ҳәа сгәы иҭоуп. Уажәы исшәу аспорттә стиль аколлекциа исымаз 25 арыцхә иадҳәаланы аиааира амш иҳамаз, ҩышықәса раҟара исзыхон ари аколлекциа. Ари аҷкәынцәа рзыҳәан, аҭыԥҳацәа рзыҳәангьы иӡаху аколлекциоуп. Ара аԥсуа елементқәа, аҳәынҵәрақәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа рзыҳәан иҟарҵоз напала. Астилистикагьы иазгәасҭеит, аспорт елементқәагьы иазгәаҭоуп, убас еиҿкааны исымоуп. Иадҵаалома абас еиԥш иҟоу? Мамзаргьы макьана ҳауааԥсыра ирзымдыруа, ирзеилымкаауоу? Ҳамидан ишыҟоу, иара ишыҟоу бдыруа, абри аҿыцра еснагь ргәы ус иаӡам аҿыц анубо. Нас ма хәыҷык нас инахәаԥшлак, аӡәы инеишәиҵалак, нас аӡәы иҿаҵаны илшәылҵалак, хәыҷык-хәыҷык нас аҭҵаарақәа иалагоит. Харантә ҳалаԥш иҵашәеит аԥсыӡкыҩцәа. Мрамза исалҳәеит ахаан аԥсыӡ шылымкыц, убри аҟынтә уи аус дазаазгарц сыӡбеит. Аинтерес ҳамоуп, ҳаауеит ԥсыӡк аԥсуа хаҷала, ачала иаҳкуеит. Иоуп, аԥсыӡ абыржәы идәықәлеит. Иарбан хку иара? Трофит ыҟоуп, барабулька ыҟоуп, разный процент. Акыр шәкхьоума? Макьана абыржәоуп ҳанааи. Сымш бзиазароуп уажәшьҭа. Аҷкәынцәа иркит, хар рымаӡам, аԥсыӡ бзиа ҭыргеит. Иҟалозар, ҳасас илшәыркыр ҳҭахын иара. Ишԥаскуа? Абас, абас ишәкы, абас шәнаҳала. Ус ала ихы шәыманшәало. Абас. Абас шәнапы аашәҵа, аҳа, абри ҵаҟа ишәышьҭы, абас, абри иӡааҟәылозароуп, абас. Аҳа. Всё. Нас иара ҵаҟа ирахла. Всё, свободно. Ари сааҭк бжаҟа исгылазароуп. Ну, сеит ишакуа еиԥш, сыншаало еиԥш. Изаҵамшәои? Иабаҵәашәо? Иаҵәашәозеи? Мрамза ацәгәыр кны 10 минуҭк дгылан, аха акагьы аҿамшәеит. Издыруада, лҭыԥ лыԥсахыр еиӷьхозар аҭагылазаашьа? Иԥаҭ-ԥаҭуеит, ак сыздыруам, уажә игәасҭап. Баричик! Уи, уи, уи. Издуу жәбоит иаргьы. Ари шԥамхьтәу? Нас иаарҵәины. Аҳа. Афара бзиа избоит, арыцқьарагьы бзиа избоит. Акышьа, вот иахьа исшәырҵеит. Иҭабуп аманшәалара. Шьҭа ҳхы ҳархоит ахысратә аклуб ахь. Усҵәҟьа, убриоума адҵас исыбҭоз иахьа? Уи ус имариахаӡом. Исылшозар ҟалап. Аҵысымҩас абла шәысҭыхуа, ишәысҭымхуа гәаҳҭоит. Иҳабап. Шәыбзиа, Денис. Бзиала шәаабеит. Ахысратә ус ҳнапаҿы иаҳгар ҳҭахуп, уажә шәыцхыраара ҳаҳәоит. Бзиала шәаабеит, ҳалагап. Ҳазлалагои? Раԥхьаӡа ауаҩы данааиуа аԥсуа хысратә клуб ахь, раԥхьаӡатәи амҩаԥгатә аус аинструктаж ауп. Аинструктаж ԥшьыԥҟарак амоуп. Дара ихьанҭаӡам, аха усгьы иудыруазароуп. Убри еилкааны изымдыруазар ауаҩы ахысрахь днарышьҭӡом. Аԥҟарақәа иануп, абра акодекс ахьӡуп иара, кодекс практической стрельбы иахьӡуп. Иара иааиз ауаҩы ишеиликаазгьы, нас, игәоуҭароуп, нас убри аамышьҭахь абџьар алихуеит ииҭаху. Ҳара иахьа аус алаҳуеит атапанчала, Glock 17 ахьӡуп ари атапанча, аус злаауа иахьа. Нас иҳарбоит аус шауа, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, ишкылыԥштәу, ишақәыӷәӷәатәу, ишеиҵауҵаша, амагазин шеиҵауҵаша. Убри зегьы еилкааны, иҭаганы, ихахьы иааганы иҳарбоит, нас арахь агалереиахь ҳааиуеит, ахысра ҳалагоит. Денис, иара абџьар хкқәа еиуеиԥшымкәа ишәымоуп. Атапанчақәа ҳамоуп, акарабинқәа ҳамоуп, иара нас аспорт иаҵанакуа абџьар зегьы. Есыҽны аус жәуама? Ашәахьада. Ашәахьа аус ҳауӡом. Иуадаҩ мшуп азы. Иуадаҩ мшуп. Раԥхьаӡа иааиуа ауаҩы абри ашәарҭадаратә аԥҟарақәа ҳақәныҟәозар, раԥхьаӡа абласаркьа имӷазароуп. Уи ада арахь дааҳажьӡом. Иабҭома абла? Аҳа, ишԥаҵаҳамҭо? Аи. Аи. Аи, уи аамышьҭахь абџьар еиҵаҳҵоит. Ишеиҵаҳҵо, ари, абри иахьӡуп амагазин. Апатронқәа алхны. Ашаҟа ҭало иара? Ара 15 ҭалоит. Аха шаҟа ҳҭаху ҭаҳҵоит. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, ари раԥхьаӡа иалаго ауаҩы изыҳәан зны-зынла ишәо рзыҳәан ацырак ҭаҳҵоит. Избанзар, данхыслак аамышьҭахь, ари ахала, ну, ахала ус амуа, егьи аҩбатәи апатрон ҭанамгаларц азыҳәан ак ҭаҳҵоит. Убри аҟынтә, нас, ҩба, хԥа, абас ари, нас, имариоу усуп, лассы еиҵоуҵоит, нас игәаҳҭароуп. Иара атапанча, нас, иааҳамгеи, аха усгьы игәоуҭароуп, иаразнак акыр ҭоу иҭаму. Ус иаауртуеит, акагь ҭамзар, илаушьҭуеит, уақәыӷәӷәоит, нас ахысра ҳаналаго амагазин атапанча иаҳҭоит, абас. Нас еиҵаҳҵоит. Абас, абри азатвор уаханы илаушьҭроуп. Всё, ушьҭа ахысра иахиоуп иара. Ауаҩы дахынтә ихысуа адистанциа, 10 метрак. Ну, иаҳҳәап, 10 метрак, 15 метрак, 5 метрак. Сыздыруам, нас, Аԥышәа змам. Аԥышәа змам изыҳәан 10 метрак, гәаҟрак имамкәан дхысуеит. Амагазин анеиҵаҳҵа аамышьҭахь, иара атапанча еиҵаҳҵоит, абас. Нас иара апатрона абас еиҵаҳҵоит атапанча. Ҳаҩнапык рыла иаҳкыроуп атапанча. Абас. Абас иаҳкуеит. Нас ҳкылԥшны ҳхысуеит. Уаҳа акымзарак аҭахӡам. Амала ухәыцроуп. Шәа излашәҳәала зынӡа имариоуп, аха ус. Ианудыруа имариоуп, ианузымдыруа имариаӡам. Раԥхьаӡа, нас, раԥхьа шәа ишәсырбоит ишыҟаҵатәу. Нас шәышгылоу, атапанча шышәку, зегь шәсырбоит, ҳхысып, иаабап иҟало. Ари абжьы шыҟоу ала, смашьынка ӡых-ӡых-ӡых-ӡых ианызхуеит. Ау, абжьы дууп сҳәоит. Арахь ари иаҳа еиҳауп. Цәгьала абжьы дууп. Наушник анухо, иара абжьы армаҷуеит. Арҭ, иаҳҳәап, шәара ишәхо анаушник, иара баша абжьы армаҷуеит, акымзарак шәаҳаӡом. Ҳара иҳамоу анаушникқәа, ари активный наушник ахьӡуп, ауаҩы данцәажәо, уаҩҵас иуаҳауеит зегьы, амикрофонқәа амоуп иара, иуаҳауеит. Аха уанхысуа, ма акы аныԥжәо, иара инанагаӡом, иананашьӡом. Ишәҭахызар, ишәысҭоит, игәашәҭ, аус шауа. Исаҳауеит, аха ана еиҳа. Аиеи, уа иаҳа иармаҷуеит, аха усгьы иара аус ауеит, ишаҭаху, ахысбжьы ишәаҳаӡом, шәлымҳа шәнархьӡом, убри азыҳәан абарҭ анаушникқәа аспортсменцәа, амчратә аструктурақәа рҿы аус зуо аҷкәынцәа ирымоуп зегьы. Ушьҭа шәааи, ҳалагап ҳмагазин аиҵаҵара. Ари, аиеи, абас ишәкуеит. Ушьҭа иароуп, ижәдыруеит. Исхозар, исхозар? Ҳхыслап. Гәаҟрас иҳамои? Хԥа, анцәа хԥа бзиа ибоит. Ибзиоуп, ус акәыз. Ушьҭа ари анацәкьыс арахь, ари арахь, ари шәнапы абас. Ушьҭа абас ишәкуп. Кылшәышәа жәдыруама? Уи атираҿы схысуан. Вот атираҿы еиԥш. Абас. Ушьҭа абас шәгылоуп. Абас. Иӷәӷәаны шәақәыӷәӷәароуп. Ҳалагап. Иаҳҭоит. Иашоума? Аи, мама, уаҳа иаҭахӡам. Ушьҭа еиҵашәҵа, абри шәах. Всё. Вот ушьҭа еиҵатәуп. Ҳахиоума? Ҳахиоуп. Шәа шәыхиазар, атапанча хиоуп. Абас. Всё. Агәы, агәыҵәҟьа шәеихс. Арахь иҭҟьеитеи? Уи агильзоуп, агьаԥырхагаӡам. Ҽазнык. Сылақәагьы сыркит иаразнак. Иашәмыркын уажәшьҭа. Шәақәшәеит, агәыҵәҟьа дақәшәеит, шәахәаԥши. Сызхыз сацәшәеит. Ну, ус, раԥхьаӡа ус ауп ишыҟоу. Абас. Иҟасҵеи? Ахы шәақәшәеит. Ихцәысырсеит. Уи ахцәы акәӡам, уи илахьоуп. Иҵегь сҭахуп. Игәаԥхама? Иҵегь шәҭахызар, иҭаҳхысуеит. Ашәарҭара шамоу збоит, ихҵәо сацәшәоит, сацәшәеит иаразнак изыҳәан. Иара атапанча ас акәӡам аус шауа, иӷәӷәаны ишәкыр. Абас ауп аус шауа. Абасгьы аус ауеит. Иара ахырхарҭагьы, агильзагьы даҽакала инаркны. Агильза иӷәӷәаны ишәкуазар, агильза ихыԥрааны ицоит. Ҳахәаԥшып алҵшәас иҳауз. Шәаала. Ари акылҵәара, аи, раԥхьаӡатәи шәхысра. Ари аҩбатәи, ишәгәалашәо, ари ихцәы сақәшәеит ҳәа, аи, ари аҩбатәи, ари ахԥатәи. Ибзианы шәхысит. Иаанаго уажәы? Иаанаго шәымбо, шанск имамкәан дааншәыжьит. Абра саԥхьаӡа. Длашәышьҭит, аиеи. Аспорт аганахьала уалацәажәозар, ари шәахьақәшәаз, ари шәахьақәшәаз, хә-очкок шәоуит. Иреиҳаӡо. Аҵак, аҳа, аҳа. Аиеи. Абра шәанақәшәалак, абри зона Чарли ҳәа иақәшәоуп, иахьӡуп, ари х-очкок шәоуеит. Уи иаразнак исашәҳәар акәын. Арахь, ара шәанақәшәо, дельта, очкок шәоуеит. Ари ихы сахьақәшәаз? Ари ихы шәахьақәшәаз, ари Б ауп, ари хԥа. А, нас арахь сақәшәар акәын. Иаразнак исашәҳәазгьы. Абра шәақәшәазгьы еиҳа еиӷьхон. Аинструктор ацәҟьара дазааигәахан дгыларц, насгьы ирласны ахысра далагарц лабжьеигеит ҳасас. Денис Мрамза харантәи дынхысуаз агәыҵәҟьа дақәшәеит, аха ааигәаны дынхысуаз маҷк илцәуадаҩхеит агәҭакәшәара, изахҟьеи убри? Раԥхьаӡа данхысуаз уи знык дхәыцны, акы дацәымшәаӡакәаны дхысуан. Ара ааигәа ирласны данхысуаз абџьар иҟанаҵоз лыздырӡомызт, ахы шымҩаԥнагозгьы лыздырӡомызт. Убри аҟынтә знык раԥхьаӡатәи данхыс дақәшәеит, абра иаҳбоит, егьырҭ абра адгьыл иақәшәеит, ашьҭақәагьы ҳбоит. Акы, ҩба, хԥа. Ус анакәха, иааигәаны уанхысуа еиҳа иуадаҩуп. Мамоу, иуадаҩӡам, аха ирласны уанхысуа ауп ианыуадаҩу. Уи акы, даҽакы, абџьар иҟанаҵо удыруазароуп, ишыҟанаҵо, аус шадуулогьы удыруазароуп, еилукаауазароуп. Ара, аха хыла акәӡам, уара ухаҭа уцәа лажьыла еилукаауазароуп. Еилумкаауазар, иузгәамҭозар, иҟанаҵо узымдыруазар, абри аԥышәа анумоулак, уаршәоит. Абри иҟалазгьы ҟалоит. Ари, аха алҵшәа бзиа ҳамоуп уажәазы, избанзар, уажәшьҭан данхыслак, лхахьы иааганы дхысуеит, еилкааны иҟанаҵогьы лдыруеит. Нас раԥхьаӡа акәны абџьар лнапахьы излалгаз ала иара хәшьарас илышәҭоит. Хәба. Абџьар аанкыланы саргьы ацәҟьара ақәыршәара сҽазыскит. Аиашаз, иааиԥмырҟьаӡакәа ахысра сгәы иақәшәеит. Абас. Аҩызцәа, уажәы иҟало сыздыруам, аха сҽазысшәоит ақәыршәара. Денис, абрахь аҭыԥантәи ауааԥсыра хымԥада ишәзаауеит, аԥсшьаҩцәа рацәоума ишәзаауа? Ирацәоуп, ирацәоуп. Арахь иааира агәазыҳәара змоу ауаа рацәоуп, ара аҭыԥантәи, нас Аԥсны иқәынхо ауаажәларгьы, ҳасасцәагьы, Урыстәылантәи иааиуа, Урыстәылоума, Ҭырқәтәылоума, даҽаџьароума, Германиа, нас ара асасцәа ианааилак, нас иаауеит, ихысуеит, ҳардыруеит, ибзианы ҳардыруеит, избанзар, ари ҳаклуб еиҿкаауеижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит, ԥшьышықәса рыҩнуҵҟа аус ду мҩаԥаагахьеит, абри ашәарҭадара аганахьала, аспорт аганахьала, арезерв гәыԥқәа разыҟаҵара аганахьала аусқәа ҳнапы алакуп уажәазы, уажәы аус рыдаҳулоит. Ара шәҩыла азыҟаҵара мҩаԥыргоит азыҟаҵарақәа, абарҭ резерв гәыԥқәа. Нас ҳҭагылазаашьа усгьы ижәдыруеит уажәы, нас усҟак имариаӡам адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа, убри аҟынтә ҳаргьы ҳлагала, излаҳалшо ала ҳлагала ҟаҳҵоит. Аицлабрақәа мҩаԥыжәгома араҟа? Иаҳҳәап, амчра структурақәа рыҩныҵҟа аицлабрақәа мҩаԥаагозар, нас дара роуп иааиуа, дара ргәыԥқәа. Аспорт аганахьала ҟаҳҵозар, изҭаху зегь, дызусҭазаалакгьы дааир ҟалоит, аха абарҭ ҳаԥҟарақәа еилазымго ауаҩы дызусҭазаалакгьы илшоит абра ихала ирхәарц. Аҭыԥҳацәа рацәоума ишәзааиуа? Ирацәоуп, ирацәоуп. Ибзиангьы ихысуеит. Аҭыԥҳацәа ибзиангьы ихысуеит. Ҳара лабҿаба иаҳбеит иахьа ҳасас дышхысуаз. Избанзар, раԥхьаӡа данхысуа аҭыԥҳа еиҳа еиӷьны дхысуеит аҷкәын, ахаҵа иаасҭа. Ирзымдыруазар ахысшьа. Насоуп хәыҷык ахацәа ԥхьаҟа ицоит. Избанзар, нас еиҳа иӷәӷәақәоуп, еиҳа ирылшоит, абџьаргьы иазгагоуп, абџьар еиҳа бзиа ирбоит, усгьы еилыркаауеит аус шауа, иҟанаҵо. Убри аҟынтә аҭыԥҳацәагьы ааиуеит, аха еиҳараӡак ахацәа роуп иааиуа. Абри аҭыԥ иҵегьы аиҵыхра, ма даҽа ҭыԥк аҿы аиҿкаара? Даҽа ҭыԥк аҿы мамоу, избанзар, Аԥсны хәыҷуп, ҳаклуб ишыжәбаз еиԥш иара идууп. Ара нас ааигәа Урыстәылагьы ари аҩыза аклубқәа ыҟаӡам. Ҳара ҳаклуб аҵкыс идуу, иааигәоу Москвоуп иахьыҟоу. Убри аҟынтә даҽа клубк аргылара мамоу, аха аиҿкаара еиҳа, атехникатә база еиҳа ацҵара, аматериалтә база еиҳа ацҵара, абџьар аахәара, сыздыруам, нас иаҭаху зегьы ара маҷымкәангьы аус адулатәуп. Убри, нас, аиҵыхра, аизҳара, убри планс иҳамоуп. Ахысратә клуб иаҭаауа дара ирҭаху абџьар зларкуа ала, исыӡбеит сыбџьар сыԥсахырц. Аӡак абри иаҳкыз алоуп ишхысу, усума? Ус ргәы иаанагоит, иаҳа ирзымариоуп атапанча, аха Атапанча усҟак имариаӡам, иаҳа ихьанҭоуп аду абџьар аасҭа, избанзар атапанча ҭыԥк аҿоуп иахьуку. Хәыҷык ураҟынтә инаскьаганы. Акарабин уҳәозар, ара ашьхәа амоуп, ашьхәа ара иукуп, ара иукуп, ара иукуп, ишуҭаху. Ари удырӷәӷәаланы иукыроуп, усуми? Ааи. Убри аҟынтә ари ала ахысра еиҳа имариоуп. Иску акарабин ала хара иҟоу ацәҟьарақәа иреихсуеит. Денис, иҭабуп идуӡӡан, иахьа ицәгьамкәа ҳхысит, сгәы иаанагоит, даҽазныкгьы ҳаауеит. Денис, иҭабуп идуӡӡаны аманшәалара, ари ахысрақәа зегьы абзиара иадҳәалазааит. Абзиара шәзыҟалааит. Аибашьра ҳамбар, аманшәалара, сара саалоит уажәшьҭа. Шәааила, бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳара ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Сара исылшоит!